Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uFernando da Cruz, umqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs, umfana omdala, utshilo wayibeka icaca into yokubana ke bona beyiKaizer Chiefs okanye yena engumqeqeshi weKaizer Chiefs akana plans zikaThabo Cele, okanye uThabo Cele akekho kwiplans zakhe ngumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs. Watsho esithi ke baninzi kakhulu abadlali ke abazawudlala la position kaThabo Cele, baninzi kakhulu abadlali phaa kuKaizer Chiefs ke abangayidlala la position ke kaThabo Cele. Uyibeke yacaca kuFernando da Cruz wathi ke beyiKaizer Chiefs okanye yena ngumqeqeshi omtsha weKaizer Chiefs akazi ukumsebenzisa uThabo Cele, akekho kwakwiplans zakhe engumqeqeshi ke weKaizer Chiefs. Baphulaphuli ke lento ibeke yacaca, and lento baphulaphuli ke kaThabo Cele ithande ukuba unikeza questions ezininzi. Umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs umnumzana Fernando da Cruz sele ade athethe ngohlobo uyafika uKaizer Chiefs, yintoni le ingaka seyazi ngoThabo Cele, okanye beke waqeqesha uThabo Cele wambona into okubana ke angeke afithe kwistyle sakhe. Ndicinga uba mna inobe problem kaThabo Cele, ndiyiphinde kwesibini lento inobe phaa kumanagement eqela leKaizer Chiefs. Yathungelana ke lento yahamba yodibanisa lo mqeqeshi omtsha, ngoba kaloku umqeqeshi xa iplayer ingafuna imanagement akazi ukwazi uqhubeleka ayisebenzise, ngakumbi ke imanagement ke yeKaizer Chiefs lawula kakhulu imanagement yeKaizer Chiefs xa ingafunwa yiyo iplayer. Andiqondi bengazimnika ithuba umqeqeshi okubana ke yena njengoba eyifuna le player maske simnikeze ithuba ayisebenzise. If iplayer ifuna imanagement kucacile umqeqeshi naye akazuba naye ilizwi phezu kwalo player, ngoba ngeke mphulaphula uFernando da Cruz uyafika uKaizer Chiefs, uyafika semazi kangakanani uThabo Cele. Sinode sibale kulaa game yokuqala wekwafika phaa noNapi, zangahlala ixesha lingakanani nekolo xesha engeze athi abe uyamazi Thabo Cele. Njengobefika ngoku sezizeziphi ezi zinto sezimenze wabona into okubana ngeke aqhubeleke noThabo Cele, okanye uThabo Cele makamkhuphe kwiplans zakhe. Le nto inemibuzo engaphendulekiyo, kodwa okubalulekileyo ke baphulaphuli ke uyibeke yacaca umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs okubana ke uThabo Cele oyi-midfielder yeqela leKaizer Chiefs akekho plans zakhe. Loo nto yakuxenta okubana ke uThabo Cele phela ngaye ke phaa kweqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala uyakuzizamela iqela aza kulijoyina, ngoba kanoba saphinde adlalele iKaizer Chiefs, futhi ke nakule season akanoba saqhubeleka adlalele iKaizer Chiefs xa umqeqeshi ke ephumela ubala wayicacisa into ethi uThabo Cele akekho kwiplans zakhe. Injalo ke mphulaphuli, ningake ningene nonke nitsho nento okubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.